Ngasisu mayamgidamagta wari macha ama puduna lakjari. Wari macha asigi mamingna Ngara. Wari asi pathokjarakpa matamda asaiba aranba kaya yaroklabasu tabiribasingna pusel chauna ngakpiyu. Amadi channel asigi anauba wari kaya amabu tanabagidamagta mayamna channel asibu support tawbiba oina subscribe tawsinbiyu hainasu haijari. Phare mayam wari asi haunaba tawjarage. Nganu mapa kaidana chalido. Karem na boy lakna boy laura I tombong na chawmu uraga. Chawmu du tombongi wadu tabada khoidaw saugali. Tombonga maga unaba yade hek ubaga mabu uraga karem na bagi thabaksi tombongi pithoraklaba machatni. Tombong se mama poknong dagi mangonda kari nungai taba leiba sanu khali chawmu. Yamna sauningi ahal ama oiraga asuk yamna lemjadaba angang macha uraga asuk yamna lakna ningba fauribasibu karigino haiduna kharadi henmanbani magi maongsi. Angang oiringaidagi hauna turel pukri uba yadaba chawmuni. Isingda hekta chongtharaga iroiduna sanaba mahakni. Nganusu ising leiba uba yadabaga chap manai haiduna mabu tombongna itatatana laknai phagi dawi nganu mapa haiduna. Nganu mapa haibasi chawmugide aroibi asaubini. Ngasisu mahak hausam ama yanduna chingmaida satpa yaipan hekpa lakpani. Yaipan hekpa laisisu atai thoinagidi nate madi mapa machada punna lemini. Apobi pale mama laikidre. Aduna nupa nupigi thabak khetnaba thoina leiti. Loinamak ngamnaba pubani. Mahak nungti numit ayuk kuding hausam ama yalaga umangda chatlaga yaipan hekpa usoi thiba toina tawi. Ngasisu ayuk anganba sida ching awangbada kaduna yaipan heke tholakpani. Ngantana tombong oknaba sida machingkai. Tombongna mana karinta thausawa sada karinta khumlaktrabaduda migi bukjal kaihawrage haibagi matagumna machindu amukangi. Chawmu haiba napang nganu mapa aina haise tadrabro nang. Chetlambadagi chap lepi chawmu magi napang haiba wahaidu tarubada mahak masadu asawba phawre. Wakhal thakha namlaklaba matamduda khumlai. Ho nganu mapa oiraga kaidauge nang kalakpro. Tombongsu karimnaduna khumlai. Mana pangbra khanbane pangbadi panglamdrene mase. Anidu makha tana awai ekhum tawni. Aikhoidi pangdi nang dawna. Chawmu aidi na pangdi nangna khumalaktrabaduda na pangba haina haibani aina. Matung manaw haino ataba mina takhraga aibu na pangba mi mankini. Nganu mapanabu ikaiba khangbro. Nganu di iroiduna sanaba khakta khangbanida. Leijahoro thabak yamna chile. Aikhoidi miriam na tenoi dawna. Miriam gawan sinabasu tale. Chawmu wahai singsi hairamlaga ching leiba domda chatki. Chawmugi miriam haiba wahaiduna ngasidi magi saubagi numit thau tamkhraboy. Sauningba phawi tombungdu mathanta lauduna lehawi. Ngaikho angang nang wangang lakhisi. Chawmudi manada fawba hapide chingi lambi adomda chatkri. Mathanta angawbagumna koilaw lauduna lehawi. Tombung machinda murum soli. Ngarangi anganga khamagumanaga aibu miriam kaina. Somdana chawmudi masama uga phari tapna chingmaidu da kari. Chingmaidu amuk hek wangkhat amuk hek nem tawi. Adubu leptana lakpana chingmaidu yori. Yaipanna ngangna satpa mapado. Makhutna phangba makai chingmai sinna satliba yaipandu makai hei. Yaipandu hekpada hausamdu mathalli. Madu hek thanbaga hauzikte mahak namit yungakpa matamga oibaga tara chak lami. Tara chak na lamakpa lay matak turel leiba adomda chingmai dudagi kumtharai. Chingmai matondagi loiroi kumlakpada sangbana raba atya machuna itillaba lay matak turelgi ipak irendu yengbagi pen banairamde asuki matik phajai. Lay matak tureldu yengna kumtharakpada turelgi hidel tafam mata faba amada yori.
Turel khongbandu lengoi sektadi udi. Chauraba nungpa kayana mapaldugi leiteng oi. Yengu maikei khuding lairai mapaldu nunggi nung ngaktani. Nungkup singa masu jaikhairi. Mafam chaba ama yenglaga hauzik mana purakpa chakyomdu thoklaga chai. Ising thakning lagana khuzok yaraga ising du thai chawmu. Ayuk anganba loibi chingmai awangba karakpagi yaipal heklubagi waraduna aram khaurangba phauribadu koknaba hauzikti mahak chayomda thoklaga masana semjaba jangbilagi latonda yomba chayomdu yamna hauna chari. Haina chakyomdu hauzikti chaba loiri. Chakyomdu chaba loibaga makutto hamge taubaga khara laptak Turelgi mayai chabukta leiba thaudu nungpak amada manam nungsa yairaga nupi ama lutung taba samlangna sandokhai manam taraga leibadu urai. Nupi du ubada tu khiaw chungba horakli. Lutung taba magi samlang ngaroi saban ngamjabi nupi dugi maong mataudu ubada nupi dugi maithongdu yengningba phauri chawmudu. Chawmu makutto hamba loiri. Uchinna china makutto hamba loiraga amuk yengthorakpada handa mukti nupiduna mangondo onthoraga yengduna leirami. Laigi machagum ningthizabi lairembina naumadol thaktagi sanagi kairak tharaga malem leida kumtharakpagum yengbada asuki matik ningthizaba nujagi maithong. Awatpa amata leite magi masadu. Thoiding mapal ngamjabi naton Waraki tayal ngamjabi chimbal anina misna anina khoi misi lang thakpa. Haifetang nolokpadi pakhang magi thamoidu ningol mana lu thomkhri. Sema watle masada hainingai yaude. Nupi sigi ningthiraba maithong se ubada hauzikti chawmugi thamoida apam nusi phawba hori. Khangde mabu ahanba uba maktada magi michiduna mabu khulam toina kaubagum michina marol lonbagum masada fauri. Michina pakhong chanbagum nangdi aigi pamubani aigi nakta changsilau haibagi matagumni. Turel khongbanduda lep pukning huraba nuzamagi maithongduda tumin yengduna leiba ngamdri. Manakta changsilaga kari maming kawi hangningba phawi. Nura pakhangum chiloknaduna nungsi wari sananingba phawi. Nupidugi manakta changlage wakhalda khankri. Khanbaga makhongdu thintadana thangba hawi. Makhongdu tapna thanglakpana nupiduna leiriba mapadu yoksilai. Adubu khwaidagi luribadi manakta yoksilaklabasu nupiduga hek hakthengnana maiga onsanaba phangdi. Fanadi lapnari. Nupiduna irong phangna cheliba Tureldugi mayaida samu yaisa angawbana kunduna leiba thaudu nungpak mathak aduda samlangdu thadokna nupidu ningaidana famduna lei. Irang pubi amagi sakloni mana langlibado. Hainok minok amaga loinana munna chawmuda thamoi huragi matagum yenglei. Nupiduna kaidawrage namit chuppa Turel mapanduda lep aingoda adum yengduna leirage hairo. Adum tawdoi saruk inaksida changlao. Nungsi wari pena sasilao. Nungsi wari saba heitraga nungsiba tambige lao. Nungsiba heirabadi nungsi wari sabasu soidana heirani. Nupidugi wahaidu tabada thamhatli pukningsu saumudi. Mapunsida asuk nungsiba masak fazaba nupidu amutasu ukhidri. Pakhang mathot karakpaga oire sakhenbi amana nungsi pami haiduna mangonda kahaurakpasida oire magi mehulgi khongjeldu yangsilai. Nupidugi manakta changlage khan isingduda fallauna chongthaki. Mikup khara iroiraga thaudu nungpak leiriba mapadu yori. Mapadu yorakpada nupidugi oiriba asengba phibamdu mayek sengna uri. Masa tangkhai amana mi tangkhai amana lemlei nga tangkhai mi tangkhai laigi mayai chenba ngara oirami. Iroiduna fana lakhibani adubu hauzikti manak yorosidadi hena akiba phauri. Samai leiduna amuk khana iroiduna lairai mapalduda chatke hek tawbaga ngaraduna
ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯔꯥꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ, ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯂꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯨꯒ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ? ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯅꯤ? ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ, ꯅꯇꯥ ꯇꯧꯔꯅꯨ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈꯩ ꯂꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ, ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ꯫ ꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯉꯥꯡ ꯄꯪꯇꯥꯛꯅꯔꯤꯕ, ꯏꯃꯨ ꯄꯟꯐꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯤ, ꯆꯤꯟꯗ ꯈꯣꯏꯍꯤ ꯇꯩꯕ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯛꯄ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯉꯉꯥꯔꯅꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯍꯩꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯃꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ 12 ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯨꯗꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯉꯥꯔꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯨꯗꯣꯡꯂꯝꯕ ꯂꯩꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯐꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯥꯔꯥ ꯃꯩꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯊꯨꯞ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯂꯩꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯤꯠꯄ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯈꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯌꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯃꯨꯗꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯆꯥꯎꯃꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯃꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯍꯥ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯃꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕ, ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯃꯨꯅ ꯊꯦꯡꯉ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯐꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯃꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯨꯗꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯔꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯅꯕ, ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ꯫ ꯉꯥꯔꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯠꯇꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯃꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯐꯨ ꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯒ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯐꯨ ꯅꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯐꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯔꯣꯡ ꯇꯦꯛꯊꯈꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯃꯪꯔꯦꯟ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯩ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯟꯗꯨꯁꯨ
ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯨꯞꯄꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅꯗꯦ. ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯒꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯃꯨꯗꯨ ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯀꯥꯎꯈꯩ ꯂꯩ. ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯈꯩ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯃꯨꯕꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯗꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯔꯣ? ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯃꯨꯕꯤ. ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯠꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯩ. ꯇꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ. ꯂꯩ ꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ, ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯅ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯕ, ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇꯦꯝꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ? ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ. ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯁꯛ ꯆꯨꯗ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯤ, ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ 8ꯇꯨꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯉꯥꯔꯥ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯌꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯃꯨꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯉꯥꯔꯥ 8 ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯎꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯉꯥꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯥꯡꯉꯛꯏ. ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯤꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯖꯤꯟ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯝꯕꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯨ ꯈꯤ ꯀꯥꯝꯅꯩ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯔꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯏ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯃꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ 8ꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯤꯈꯥꯏꯅꯔꯛꯏ. ꯃꯃꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯩꯅꯩ, ꯈꯠꯅꯩ. ꯆꯥꯎꯃꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤ. ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯏ. ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯨꯝ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏ. ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯄꯩ. ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯃꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ. ꯆꯥꯎꯃꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯇꯣꯈꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯥꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯤ ꯉꯥꯔꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ. ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗ ꯉꯥꯔꯥ 8 ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ. ꯂꯩ ꯃꯇꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥꯔꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯟꯇꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ
ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯉꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫